Hola, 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 ¿cómo están? Vamos hoy a hacer la revisión de este hermoso teclado XUX H61. Vamos a ver qué nos incluye por aquí en caja. A ver, aquí viene el tecladito. Como se ve, son teclas de doble inyección en PVT. Te mostramos las teclas adicionales para que puedan revisarlas. Y vamos a mirar qué tal suena este dispositivo. Este teclado tiene switches morados, son switches de sensación táctil pero muy silenciosos. Tiene la ventaja de que es también RGB personalizable y trae su propio software de personalización. En caja nos incluye también un set de keycaps para dejarlo completamente negro y también trae otras en opción Mac para que lo puedas combinar con Mac. Incluye la herramienta de intercambio y 3 repuestos adicionales. Y por último nos trae un cable que, como verán, es un cable mallado de alta calidad. Este teclado funciona únicamente por cable, entonces para poderlo ver funcionar tenemos que conectarlo por cable. Ok, ahora sí vamos a conectarlo. Y esta sería nuestra primera impresión. Como verán, él trae muchos modos de iluminación, ¿sí? Todos intercambiables y netamente reprogramables. Entra una aplicación para Windows para que usted pueda configurarlo a su gusto y tener diferentes versiones del teclado o de configuraciones a su gusto. Esa configuración es un 60%, lo que le permite tener mayor comodidad y más espacio en la mesa para jugar. Para escritura es perfecto, dado que el teclado viene con lo justo para redacción de texto.